ah atu i dothlennak kan tuahnak cungah nunnak a pemi kan pasal ṭha hna, nusal ṭha hna upatnak kan pek hna i pum tlamtling lomi vialte zong ah upatnak ka pek hna ti kha hun chim ka duh. Kan miphun dothlennak hi nihin ni ah hin kan i CNF hna cu kum 30 le kum 8 kan kal cang i cheukhat kan unau tlangcung hriamtlai vialte hi kum 70 a kalmi zong an um. Atu tan dothlennak hi miphun fa ai timi miphun fa ai timi Pathian a zum komi ram a nei komi nih cun hihi cu kaltal kalta awk a ṭha lomi dirhmun ah kan cang. Atu tan dothlennak i nifatin tein ai pe i Kawlram pumpi a cheu cu kum 70 dothlennak an tuah cang i atu bantuk kan unau Kachin Karen Shan te pawl hi cu atu hi ralzaam in hi Kawl timi ai timi anasim pawl ralhrang nih hin hitin an tuk hna i atu lio te bantukin khua kip ah an khanghmi hna hi annih cu kum 70 leng hi an mipi le an miphun nih hin an tem cang. Atu bantuk refugee timi le atu bantuk ralzaam timi atu kha va zoh u Karen ram le Shan ram le atu bantuk Thailand ram ri an rak tam tuk. I kan nih na cu atu hi hei chim ko cu nuai u taw hlai in kan miphun pin dothlennak kan tuah tikah i hi vialte Kawl ralhrang nih Kawl al timi ralkap uk pawl nih hin an kan rak thlenmi vialte kha an kan rak thlenmi vialte kha kanmah taita kha cu independent kan hmuh ka khan kan rak thok lengmang i Kawl nih hiti an kan hlen ti hi Taita nih cun theih i ral rak thawh sil peng i sana atu tan nui u taw hlai i a biapi bikmi cu anmah kanmah Chin miphun ah hin zeicahdah hriam kan tlai ti hi a nunu a papa in biaknak lei kan pastor tiang an lungpem ti tikah an lungfah tikah an thih tikah kan biaknak vialte hi tin an kan hrawhpiak dih an kan khanghpiak dih international law siselaw world law lawng a si ko selaw atu bantuk sizung te hna sianginn te hna zapi mipi nih hmanmi le mipi nih tuah cuahmah mi sianginn te biakinn te sizung te cu zeiti hmanh ah ral tuknak ah hman lo ding timi hmanh kha ani cu a zei poi lo i kan sianginn vialte bom a thlak kan sizung vialte hi ai sel i bom a thlak kan biakinn pipi zong ai sel i bom a thlak pinah anmah bota bata ai timi phungki ciong tiang bom a thlak i anmah phungki zong a thah hna i hi vialte hi kan miphun zong kan i fiang i Kawl ai timi anmah Kawl lila zong an i fiang cang. Hei ruat u law, cu hlan vialte ralbawi pawl khi Taita Nehemiah in an ra he an kan kah an kan thai an mipi vialte te khan mei an duah dih hna an dawi dih hna. Mah vialte kha an tlun tikah kan tei tiah khuapi ah heh tiah padik kha kan ti maw? He pangpa phuntling ha an oih hna i an tang ah cun buai ta zei cu khat lak an pek hna i kha bantuk taita pawl an kan thah khawh le kan biaknak an kan hrawh khawh le kan sizung kan sianginn vialte an kan hrawh khawh kha anmah Kawl lila nih an rak uar tuk i khuachung an tial tikah hin Kawl holh cun sihtan tian cu su pue an ti hna lam he zei he pangpar he a khuapi in an vun don ni kha atu tan ahcun kha vialte le amah Kawl lila ai fiang i nue u taw hla hi an ti i NLD ti ko selaw hika ah Kawlrampi ah cun an kan hruaitu bik ti lamang mi NLD Suh Ci nih khin hriam tlaih lo in anu ni taw hlai i a timi vialte kha tutan ah cun a si kho ti lo an ti anmah NLD thawk in hriam an tlai i NUG nihin ni tiang ah ral kan tuknak a si. An voi u la ne kan i Chin miphun ah cu kan fa kan nau le hi bawlphen a tlai hnga ding ca a cawng hnga ding kha an um thiam ti lo a khua kip ai thawh lomi an tlawm lai ka zei khua hmanh ah atu tan nu u to lai hi ah hi hi tluk ma an si ko ti a khua kip ah kan chimmi pawl cu ai thawh lomi an um lai lo dah ka ti. Ngakchia tete Hika hi keina cu nui u tawl hai thoka Chinland chungah hika Camp Victoria hin training a pe bakmi ka si. Lecture a pe bakmi ka si. Khi Rangoon in an ra, Naypyidaw in an ra, Mandalay, Magway, Sakai. Kanmah Chinland chung um i a khuak khi myone kip le data kip hi a ra lomi an um lai lo. Ka zoh hna tikah kum 14 in kum 60 pin tiang dawh an ra hna cu. Kum 60 leng aw. Pastor rianṭuan cuahmah mi, Pathian rianṭuan cuahmah mi, evangelist in biaknak lei pastor in doctor tiang, doctor buih tiang a hmumi ka bak in training kan pek hna cu. Khakha vialte kha i zoh ko law a nu nu a pa pa in a tak tia cu kan i CNA i kalphung ahcun kum 40 le kum nga a lonmi cu hi bantuk ralkap training hi pek si lo. Sana an rak ra i a kha kan nih sit ah cu zei kan ti hnga kum 40 le kum nga chung cu training kai si lo kan ti. An duh lo an kiar duh lo. Training pek lai caan i kan thok ni ah khapaw kum 40 cung hi mai ah chuak u ka ti hna i pakul leng lamang hi an si. Kum 60 leng te hna an ra i kha zei kan ti hnga hi hi ni a lin fawn i hi bantuk ralkap training cu a si caah zei si poah ka pu hi kan fale tete men hi tluk tete mi zoh hna u hi Anmah mei ti dah kan i thawh ve lai kan um ve ko lai kan ti khawh lo tikah tlu ko ning an ti. Ual an um tuk ni cu zoh tuah. Kha tikah khan cun zei ti awk kan thei ti lo training saya te kha kha khi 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 do khi training pek tikah ṭha deuh nan zohkhenh hna lai i annih pawl cu fak in nan ti hna lai lo ti tiang he heh tiah training saya te kan chimh hna. A cheu hna cu kum 60 leng te hna na tlawp ah a le a kam te ah kan ṭhut zongah ṭhahnem an ti. Anu ko zei kan ti hnga? A lin tuk cang hi tin tin si caah si le ai zong kan hal i kan sibawi le ve ti zong kan har caah zei kan ti hnga na dam lo ma pakhat khan na ca kan ca rian ngan tuk si kan ti hna. A si ah cu a kam te ah kan ṭhu ko lai ti si. An rawl te kan chuan piak ko hna lai ti si. Kha bantuk in dothlennak ti cu nui u taw lai kan vun thok ciammam i a khuate tiang hin a zei tuah zong rawl ei zong a zeihmanh a chung pil kho lo. Ka ka ra tuk kha si. Kha vialte cung a zia cu nan theih ko i ya ralkap le ralkap cu CDF si zongah PDF si zongah mino tete ralkap cu meithal kan tlaih i training kan kai cang ahcun i tuk ding i kah ding cu a si. Amah bete kanmah ralkap kha kah lo zeicahdah biakinn theng bang i bom a thlak? Zeicahdah sizung thang bang i bom a thlak? Zeicahdah sianginn theng bang i bom thlak i kan fa kana zoh chia nan thih hna? An i thawh ri a khuate ah an ti khawhmi kip ah an kal i hei ruat ṭhan hmanh u. An hngawng an tan hna, an phei an tan hna. A thi cangmi dawh an hngawng an tan rih hna cu. A thi cangmi dawh a phei an tan rih hna cu. Nu hna cu an tlaih hna i an tlaihhrem hna nu an thah rih hna cu. Kha bantuk ziaza a kengmi pa i na nun ko ka nun ko i hi ti bo kan hmu ko mi kan thei ko mi kha kei cu kei nih biaknak cu ral kan tu lai lo nan ti kho lai maw? Kannih bu cu ral kan tu lai lo nan ti hnga maw? Na hmaika si e. Kum li nga a rauh tikah na philh sual lai. Na philh sual lai. Atu ah CNA cu hi Falam ral kan tu i thla sarih chung bak dit lo in atu an i thawh ṭhan i Thantlang si hoi. Atu hi a thla leng si hoi cang. Chun zan ah kan tu. Chun zan dinh caan kan um lo. Mah ah hi na rawl ei ah, na ih ah, na cawlcang ah na mitku thaw ko maw, Na rawl ei ka a thaw ko maw? Chin na ti hi Laifa Khrihfa ai timi nih hitin kan hmuhmi kan theih komi hi kan um kho sawsawh hnga maw? Ca cu u le nau hi tluk pi vawlei cung pi man ah ralkap ṭha ai ti ve mi a neih chiahmi hriamnam hi a man lo um ti lo. A thiamnak, a hngalhnak le a ngeihchiah a ṭhami vialte ek dihlak a hman cang. An kan tei maw? Tei hlah. A nungmi Pathian ai tlaihmi kan si cu. Atu hi bom an kan thlak hi ruahhar hi si. Kan ṭih maw? Ṭih hlah. Kan lungdong maw? Dong hlah. An kan nam chinchin, kan ṭhuat chinchin hna lai. Hi tluk ngawng ten a hmangmi, hi tin biakinn khangh a hmangmi, hi tin nu tlaihhrem a hmangmi, hi ti inn lo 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 in kan chiahmi, rawl lo in kan chiahmi, kan miphun vialte hi hi kanmah Chinland chung ram a neimi ram nei lo lang an kan tuahmi hnga ding, biaknak neimi biaknak nei lo in kan tuah hnga ding. Kha vialte kan nih nih kan doh caah a dikmi raldohnak kan doh ti te kha ca cu u le nau nu le pa a theimi vialte na lungdong hlah. Kan miphun hi lungdongh a hmangmi kan si lo zia tu tan ah a lang thluahmah. Mah ca cun nang zong ral rak tu ve. Nizan tini i CBC USA ah conference pi an tuah i Ah, hruaitu hna an vun thih tikah kan i lawm ngaingai. An hmurka zong ṭha. Miphun ram ah aho Chinmi poah ral kan doh ve lai ti cio kha kan hmuh tikah hruaitu vialte a simi pa lei nan si ah nubu lei nan si ah mino lei nan si ah kan i lawm tuk kan i lawmhpi hna. Cacun bu kip a ṭuanmi hna, bu kip a ummi hna kan dothlennak ah hin hika Camp Victoria kan timi hika hi Chinlung khuapi ah hin kan biakinn nih kan hman lamang mi biakinn nih an kan tlum lo. Atu kan fa kan nau atu siang kaimi moco in hi kan tam tuk. Kan fale nupi le hi ramri ah kan chiahmi hna an tam tuk. Ni nih ral atu i kukke tling tlamtling lomi hna hi an tam tuk. Mah dah cun biaknak lei zei kan ti si na. Na cheu hra i cheu khat i mission rian rak tuan, mission rian rak tuan. Hi ka hmun ah mission tuan ding a tam tuk. Hei ti ko lo ahcun khi kan u kan nau hi atu a rami hi khika kan biakinn ah hin kum khat kum khat ah pahra leng lamang in tipil an ing. Tipil an ing. Nan ka zum lo rak tuan hmanh u, rak kan tlawng hmanh u, nan hmuh hna lai. Cibi bantuk atu nai kutke tlamtling lomi atu hi 60 leng an si. CNA lawng si lo. Tu kan hawi le PDF zong an i tel, kan nau le CDF zong an i tel. Mi sin rian rak tuan. Nai palh lai lo. Nai palh hrimhrim lai lo. Hika tuan na duh lo paoh tu ah hin zan na ih zong ah naa nuam lai lo. Nai phahrung peng lai. Zeicah? Miphun ral kan tu, biaknak ral kan tu. Kan Chinland ca ral kan tu. Aho ral si lo. Kan inn cia a rami ral kan ṭhawlmi si. Hi cungah na um sawsawh lai maw? Pumpak cio zong nih hi ral rak tu ve u. Na phaisa ral rak tu ve. Hi na tuk hi nai palh hrimhrim lai lo ti kha a hram thok te ah vun chim ka duhmi si. Kai lo. Si atu tan ah hin kum nga chung kan kal tikah hi kan miphun dothlennak hi hei chim ko ah Kawlrampi ah Kawl hi cu nan theihmi si i hika i kan i Laitlang i myone pakua i mirum kan timi hna hi an neihchia i fonh dih selaw Monywa tathe pakhat hmanh kan tluk lai lo cu. Mandalay tathe pakhat hmanh hi kan tluk lai lo cu. Khakha Taita te Kachin Karen Sian u palong wa ai atu ah hin Kawlram chung ummi taita ai timi hi hriam a tlai lomi an um lo i hika chung vialte ah zoh usih law anih cu an ram ah an vawlei ah sui ngun chawva chuahnak khi an si dih. Ca cu annih cu an mipi hau loin hriamtlaimi hi an nung kho. Khi an rawl ei tadin cu chim hlah an an hman nga ding meithal hmanh nih an i cawk khawh dih. Kan i Chin miphun cu kan chuah lai i zung hnih ko in lo thlo bakmi kan si. Kum khat chung lo kan thlawhmi hi thlaruk ah ei lo cu. Kan vawlei ah ni ni tiang zei thil a chuak timi kan nei lo i hawi bantuk hi tluk i a hrangmi hi tluk i mithatmi hi ka doh lai ti cu a dang ta ta ca cun doh bak ding kan nih kan miphun ca cu vun doh hi a fawi bak a har bak ko doh kan duh ko hmanh ah kan i pek ko hmanh ah rawl ei awk hau rawl pinah zeidah hau hi kan uniform hau rih Meithal kan neih man ah zeidah a kuan hau rih. Kha pawl he dothlennak vun tuah ti cu kan miphun caah cu a har ko. A har ko. Hi ti cu hi ka chim ti cu miphun dang kan dothlennak umnak hi ka va phan pah ngot cu. An khuasak ning ka zoh. Zeitin am hi an hriamnam hi meithal hi zeitin an lak ti ka va zoh pah ti tikah ni cu anmah le tawk te cun khi an ra cawk khawh an nung kho sanain kannih cu kan chuah lai zung nih ko lo a thlomi nih kan lo thlawhmi hi kum khat chung thlawhmi hi thlaruk men khim te a ei lomi miphun nih dothlennak kan tuah ve ye ti cu hei tuak ko law a fawi bak lo amah kan siang vun kai ding hmanh nih kan nu le kan pa nih siang an kan kaiter ning hmanh nih a fawi bak lo Khakha dirhmun ah an kan cawm ding hmanh ah a foi bak lomi kha kan duh lo ti a hriam kan tlaih tikah kan har ko lai. Khikhi sifah retheih hi kan in lai ti hi kan i theih cia bak. A herh ahcun kan thi lai tiin kan i theih cia buin dothlennak tuahmi kan si tikah a liam ciami caan hi kan va hal kha cu khi miphun kong kan va theih lo ah pakhat Cu atu bantuk i miṭhalo pawl nih an kan nekmi hi kan in khawh ko maw? Silole hiti politic i an kan hlenmi hi hlen timi hmanh kan i theih lomi kan rak si tikah a poi ah ka chia lo. An kan hlen khawh ko cu ta, an kan hlen tham ahcun an sal zong kan ṭuan lai cu. Sana nuai u ṭaw lai cu an kan hleng kho ti lo i hi cu thil ṭhalo si cang ee, hi cu a si kho ti lo tiah anmah phungki man i siam an tlai i Anmah Buddha bada man in hriam an tlai ve cang an doh ve mi hna cungah ni ni ah a doh ve mi kan si tikah ni ni ah kha vialte dothlennak hi ti a si te lai hi ti Pathian nih dawh an kan ruah cang caah ramleng ah hi vialte a ting leng in an kan phakternak si. Atu na umnak ram ramleng mi vialte nan umnak ram hi atu bantuk ram ṭha le zalong te umnak dingah an ram cio khi dothlennak an tuah ve bak. Dothlennak an tuah ve bak. Nan ka zum lo nan ram i a ummi vialte kha nan ram tuanbia kha rak hlat hna u. Dothlennak a tuah lomi ram an um lai lo i thihnak nunnak a pe lomi ram an um lai lo. Kha bantuk an pek ruangah kha bantuk kha an ṭha i kha bantuk kha kan va panh ve hna si. Mah ca cun nihin ni ah kan dothlennak hi kanmah lawng kan si lo. Kanmah Chin miphun lawng kan si lo. Atu hi Kachin Karen Siam vialte an si rih i anmah Kawl NUG atu PDF hi zoh hna ni ni ah Magway in siseh, Sagaing in siseh, Mandalay in siseh, atu Naypyidaw in siseh, Rangoon in siseh, an ṭhawng chin lengmang. Ani cu kum nga, kum nga hi kum thum chung hi pinsin mu ka ti lai cu an tuah. Atu ral an tuk hi kum khat kum hnih te lawng si rih. An tei thluahmah hi. Tei thluahmah khi si. Na ka zum lo cu va zoh hna man u. Tei thluahmah si. Hi nak hi an tei do rih lai. Zo atu Mawngdaw lei zong khi e e PD ba an thuat thluahmah nizan nizan ti ni na cu minung tampi an tlaih hna kha. Kha bantukin atu ah hin an ralkap hi anmah le anmah zong an i hleng cawk ti lo. An hlenmi hna an theih tikah zeitin an tuah hna ti cun nupi fa a neimi kha a nupi le fa an tlaihpiak hna. Hi ka na chuah ahcun ti khin chuak kho lo lang an tuah hna. Cu ve bantuk atu mino hna hi si an pek hna. Atu ral tuk ah hin nikhat ah si pum hlei nga an pek hna. Hi kan tlaihmi hna an chim bakmi si. Cu atu ral in kan tukmi vanlawng bomb mi an kan thlakmi le lenaci an thuahmi hi atu zei kan ti lai? An kan kahmi hi kan ralkap a khu khi an hamh sual ahcun mah kha an lungmit an luak chuak kha si ṭhalo pawl an hman. Drone i an thlakmi zong mah thotho. Sana khi bantuk khi mi an tei lai ma te an tei lai lo. An tei lai lo. Raltuknak ah a chiat khawh chung chiat in atu hi an hman. Kawlawn cun teke mataya to milan phun tling an hman. Cibang Kawlram uknak kha ding ah hin mi Aung Hlaing nih hin zeitin ah ka hlen khawh hna lai ti khin ai tu ai a kalpi ko. Atu ramdang hna nih cun mi hrut an ti ko hi ta. A hrut an ti ko lu. Khakha a tuah sermi vialte zoh u law zei khi dah a awng min zeihmah awng min lo cu. Ni ni tiang ah Asian ti an pom lo, UN ti an pom lo. Amah a pommi cu amah sin i zei maw zat a ei kha ding ko kha ei a hmumi pawl nih kha an pom cu. Maka cungah amah sin i hlawknak a hmumi Chin miphun zong nih nan hei tanh ko lai. Nan hei tanh ko lai. Khakha. Cacun ni ni ral kan tukmi hi ral kan tukmi hi ṭih hlah u. A nungmi Pathian kan sinah um peng. Zeitemaw cin kan ti tikah a um peng. Atu ral kan tuknak zongah atu hi cu vanlawng nak in drone an hman deuh cang. A drone zong kan thlak khawh ko. Tikhin zeimaw cin caan ah zeitin dah kan nun lai kan ti caan ah zeitin dah kan tuah lai kan ti caan ah Pathian nih an kan pek lengmang ko. Ca cu ni ni ah kan Chin miphun ai timi hna nih zei kan ti hnga hi ral hi tei kan duh ko cang. Tei ding zong kan i seh chih cang. Ram chungah zoh hna u law nihin ni ah kan ral tuknak hi kum nga chung a kal tikah a kaki mi CDF an chuak a kaki mi hriam an tlai ve tikah kan mipi hna an tem. Sanang kum nga chungah hi ral tuk hi aho dah aho si ti hi kan mipi zong nih an i fiang dih tikah atu CNF CNA chungah he mipi nih an kan pek an kan bawmh. Kum nga chungah an i fiang cio. Kan i fiang dih. Khakha cungah ni ni ah atu SCEFTV masikhat kanmah vialte NUG ha Ketari sia hi ai fonh mi hi ni zan zan ti ni ah khan zoh ko law kan pu Dr. Lian Mung Sakhong zong nih kha phuai si pung kong kha a chim cang ko kha. Hi rampi hi ti kan kalpi lai timi zong kha he chiat an suai dih i an hna tla dih cang kha. Kha kha ṭhawnnak taktak si, kha kha teinak taktak si. Ni ni a kan khelmi cu zei si ko pai pia kun ko pai au kun. Federal democracy kan ti. Kan hi kan Chinland cu atu hi kan hman cu. A tak in tu hi hman kan cawng cu. Ti ko lo ahcun na thong tong 2003 constitution Chinland constitution a nei hmasa Kawlram pum ah kanmah kan si. Chin miphun kan si. Hi vialte ral kan tu ko an timi Kawlrampi chung zongah hi ti hin federal in pine i hi bantuk in Chinland constitution a neimi Chin lawng kan si hi. Atu kanmah tang an cawn cio le atu hi uar umnak cu Magui lei zong an ra, Sakai lei zong an ra, Mandalay zong khan an ra aw. Khi NUG zong an ra cu. Hlan lio Rengkun i a zei pa mo kha cin timi vialte NLD pawl hi atu hriam an tlaih tikah an rat tikah an khuaruahhar. Nan sin kan phak lawng pei kan lungfian hi an ti. Tha tein council kan nei, cozah kan nei, department phuntling an zoh tik an khuaruah khi har rawh. Ca cu ni ni kan dothlennak hi kan nih cu kan Chinlin ca lawng si lo. A Kawlram pumpi ca khua kan tuak i a Kawlram pumpi federal pi i thlen ding ah le Kopai Piathang Kopai Ochokun si ding ah kan nih cu nihin ni a tak in kan kal. A tak in kan kal na kan tuannak cu an kan rak zoh. An i cawn. Kha vialte kha ramchung ramleng rak kan theihpi u ti ka duh ngai. Hi tuah hi a fawi lo. Atu hi chun zan tiang meeting kan thu. Meeting kan thu. Hi cu hi hi dothlennak hi tu kum hi cu a fak chin lengmang lai ti kan i timhmi si ko. A fak chin lengmang lai. Atu mi Aung Hlaing nih ngengchia hi a hei ti cu maw vui zeizat ko dah ngengchia hi au i Ne Win chan in ni ni tiang ah zeitin a thlen i ti hi phuh lengmang mi si a ho zong nih an zum hlei lo maka maka ma i zum lai u ci ramchung ramleng zei kan ti kha Mi Aung Hlaing i a auhmi kha kan hmuh dih ko. A zei zawn ah khan thlen an kan tim rih hai ti kan theih ko. Mah caah cun amah le amah hi ai ok thluahmah. Atu a tuannak kip ah ai ok thluahmah. Ca cu ni ni cu fur si cang i nu le pa u le nau hna ramchung ramleng hna na en tam tom khat te zong ka dothlennak si. En tam tom tom khat te zong ka dothlennak pek si. Facang pawng khat te zong ka dothlennak pek si. Ramleng in na dollar fang nih te hi hika hin a ṭhahnem tuk. Ngapih thawng a ngah cu ngapih thawng timi te khi mu. Mah cu na phaisa a tlawm a tam ti hlah. Dothlennak ah kai tel ve. Ka lungdong lo hih ti te kha. Kan zapi tein atu lio te vu te vun ṭang tu solo ramchung ramleng miphun fa ma kan si lo. Hi a dothlennak hi a zeizah dah kan lungdongh lai. A Khrihfabu in siseh, nubu in siseh, mino bu in siseh, a pumpak in company neimi le pumpak in sipuai neimi le pumpak in nifatin rianṭuanmi hna nih nanmah le nan ti khawh tawk hi dothlennak ah rak bungh hram u. Rak kan bungh piak hram u. Rak kan bungh piak. Cu ve bantukin tuan kan chim bantuk bu kip nih hika te mission rian rak kan ṭuan piak u. A taksi rak kan zoh u. Mission rian ṭuan ding a tam tuk. Atu lio ah Kawl lei te hna mission rian va ṭuan ah hika hmun ah rak ṭuan u law nangmah na chungchuak, nangmah na fa, nangmah na hawi, nangmah na unau sinah hin mission in rak ṭuan. A tam tuk ṭuan ding hi. Kha kha si caah hi kan dothlennak hi Kawl holh cun oh cachiat te tipun ti si. Aho paoh aho paoh a zei zawn te na kai tel ve lai ti kha rak kan ruah peng u law rak kan tel pi u law ti zong kan sawm kan duh fawn hna i ni ni ah uar um ngaimi cu kan fa kan nau le ramleng i ca cawngmi hi atu hi internship an ti cat lo tein hi kan an ra an visa di an kia an rak phan than colh tapak cun ramleng mino hna nih hika an kan dirpi hika an kan hmuhpi hi an kan tuanpi mi hmuh kan tha hi a ṭhawng tuk mah cun ramleng ah ni ni ah Chin miphun hna na umnak ram i na va umnak i ca an i cawnter hna i na thiam i ca na cawn i na dih cangmi kha na ram nih mah ram nih kha an i herh lo. Mah ram nih kha an i herh lo. America i ca cawngmi hna le a dihmi hna America miphun le ram nih an i herh lo. Mah na thiamnak na hngalhnak kha Chinland le Chin miphun tu nih kan i herh lo. Mah kha tuak an ka herh tu tu ma ruat lai ci. America nih an i herh lo. Norway, Denmark, Germany an i herh lo. Chin miphun tu nih kan i herh. Mino hna Chin miphun nih kan i herh bak hna. Delhi um mino nan si ah, Mizoram um mino nan si ah, Thailand ummi nan si ah, Singapore, Malaysia ummi nan si ah, ni ni ah Chin miphun nih kan i herh ko hna. Kan i herh tuk lio te caan a si fawn. Hi chungah hin a bung in rak i bung u. Ramchung mi mino hna, tlik le zaam lio te kha tuak hlah u. Ni ne Hakha nan sia, Falam nan sia, Tidim nan sia. Nihin hi zo u law vawlei an cawh thluahmah khi kau pin. A zei si lo, siangkai mi vialte an i tlaih hna lai i training an i pek hna lai i ralram ah an kuat lai. Va ka thei u, i zumh lai u ci. Hakha mino hna, Hakha nu le pa hna, Falam nu le pa hna, Tidim nu le pa hna, myo chung i siangkai mi nan fale kha zoh te u, mino kha zoh te u, an tlaih lai i an i lem hna lai, khe training ah an i pek te hna. Zeicah thah pei kan duh ko cu. Zeicah hi miphun hi tlau seh ti pei kan duh ko cu. Zeicah kan biaknak pei tlau seh ti an duh ko cu. Khakha si tikah zum hlah u law hi kan doh hi a caan a si. Pathian nih an kan kalpi lio caan te si. Pathian nih thlaw an kan chuah lio caan te si. A caan te rianṭuan hi a caan te a ṭha bikmi si. Hi caan hi tlolh lo tein tlolh lo tein aho cio paoh ramchung ramleng Chin ai timi paoh le Khrihfa ka si ko ai timi paoh nih hi dothlennak hi rak tuah ve law ti te kha sawm kan duhmi hna si kai lawm. A thil tuah ning a tactic te hi ralhrang hi ai timhmi cu atu kanmah hi ralhrang nih hin atu ral atu mi vialte kan umnak hi bom thlak Makha a vun thlak khawh lo tikah atu zeidah ai timh than ti ahcun khua kha he bom thlak i atu Kawlram zongah anmah Kawl khua bom thlak thluahmah ko. Karen zongah atu kha Yakhain zongah tu kan i Chinland ahcun nan hmuh ko lai Hakha naite ah khua dawh bom thlak ko cu. Mah dothlennak nan um ruangah kan khua bom in kan thlak nanmah nan rak tlun ruangah ti kha ma ruat te chet chai u ci aw. Nan dihlak mi do nan thlenmi si cu. Mah CNA le CDF um ruangah si lo e. Mah kha ramchung lei nih mah kha nan kan theihpiak ding ka duh. Ai timmi cu khua papoh hi bom thlak. Mah khuami nih khan ngengcheng ra hna seh ti kha auter ding ti kha an i tim. Mah cheukhat nu le pa le kan biaknak lei upa zong nih an i zumh. Kahdaihnak tuah ko u ti kha mah te khan Presia pekpek ding ah khan an i timhmi si. Mah ca cu makha ma zum citcet lai u cu ti te kha hika hmun ah vun chim ka duhmi si. I ngengchia cu kan duh tuk ta. Atu hi ralkap nih dah kahdaihnak hi a duh bik kan si lai. Nanmah na kan duh deuh. Nanmah na kan duh deuh ala a zei chun zai tluk fikfa lak le hika lei cu a pheuh le a cang vet le a ruah tam mi cu tukum cu khuaruahhar si. Mah lak i nawn cek lak e ral in tuk cu kha ka daihnak kan ngol ti cu a dang mah na kan duh deuh. Maw khuazing hna. Kan duh tuk atu hi. Asinain hi a si kho rih lai maw si kho lo ti mi kha fak deuh in rak kan ruah piak u law kha zei maw ka duh ka daihnak a duh lomi phun ah nan kan rel sual lai. Kan duh tuk. Ca cu a si kho rih lo tik caah a si khawh tikah khan cun kan i chimh fawn te ko hna lai. Nihin ni ah ramchung ramleng ummi vialte Atu nai kan pu tete zong nih tampi chim cang i zei kan va si si lo i kei cu hi bantuk kan biaknak a thattu kan miphun a thattu kan ram vialte hi a hrawktu hi dothlennak kan tuah i kei cu kai huam tuk kan rak do sual lai lo ti hi ka phang tuk kan rak tliktak dih sual lai ti hi ka rak ka phang taktak kan va tei phat thei lo hi na hi kan doh timi kan tuanbia tang kai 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 cu kai duh cang khakha atu mi nih cung an kan nan ne du po an kan vuah kan an kan non in kan khek thong chung an ra du po an kan tuah ta mi kha hai peng kha cu Pathian i nunnak an kan pek mi cungah cun a si kho bak lo a si kho bak lo ka inn chung lila a ra i ka ban ah ka ten ka phei ah ka ten inn chung lila a ra he tlaih hrem he ma facang te hei pek i a za ko ti cu a si kho bak lo maw pastor hna maw Khrihfa upa hna maw mino upa hna maw nubu upa hna a ka kip um bu kip hna ruat u na inn chungah ra i na fa kha tlaihhrem ko mi na khua rat i na inn khang ko mi an kan that cuahmah mi na hmuh ko mi hi cu ka doh lai lo ti kha cu minung lungthin man na nei lo dik kha kha si ko na mit i hmuh ko mi hi cu ka doh lai lo ti cu a si kho bak lo a si kho lai lo Keimah ka lungthin nih ah hi cu ka thih tiang ka doh lai. Ka thih hnu zong ka doh rih lai. Hi bantuk minung pawl kan pawngkam um tal cu zeitin? Ka thih hnu zong ka doh rih lai. Mah ca atu dothlennak kan tuahmi hi atu kan miphun pi in si. Mah ca cu kan miphun pi kha a mipi kha a khua kha heh bom a thlak ko lai. Kanmah na dothlennak tuah ruangah kan khua nan phak rua ti i kan khua bom in kan thlak ti kha maw zei kan ti hnga ruat cicet lai ai timhmi si. Zeihmanh sualnak nei lomi khua kha bom thlak thluahmah ko lai. Nizan ti ni zong Hakha thlak ko kha. A thlak thluahmah ko lai. Khakha tuan te aa rak timhmi thluahmah hi a zia thumi kha atu a lang thluahmah nak tu kha si i nangmah keimah dothlennak kan tuah ruangah na khua kha bom a thlakmi a si lo aa rak timhmi peng a si caah nangmah keimah dothlennak kan tuah i nan khua kan rak tlawn ruangah maw CDF pawl nan khua an rak rat ruangah maw CNA pawl an rat ruangah bom an thlak ti kha ma ruat cit lau ci dothlennak a tuah lomi zong a va thlak ko hi zeicah miphun a si caah zeicah Khrihfa an si caah mah te kha un chim ka duh ko atu nai i chim bantuk hi ka zong hi zoh u law a bin kum hlei nga in kum 20 le kum nga karlak hi zakhat ah 80 kan um ka he mino lawng te ca cu hi ka zong hi sa ei hi an duh ve peng Mah caah cun hika zarkhat voikhat te sa ei hi hika mino an ṭhat cing ning si ca. Ca cun hi camp Victoria caah kha sa te rak ei ve na rak i cawk ve na seh ti tha te na ve ahcun ka hin pastor le keimah nih maka kan tlaih i kan pastor Reverend Tlawng Hre sin zong nan kuat khawh atu Chilen Club sin zong nan kuat khawh ko i i thaw cio i hika zong ah vok rak that sia rak that atu hi ar hna an zual i ka kip i atu Rangoon Mandalay zong ka an rak um cu hi ei le din dol tam ngai ama bete a cawknak kha zapi nih kan naih lo tikah hika zapi i thah khawh ding ah hin meh ti hang te zong kha rak kan philh la u ti ka sawm kan duh fawn na atu thlan cu chunzan timpak hin kan kham ko chunzan kan kham ko kan thinphang hlah u he tiah kan ṭih lo hi ral atu mi a lungdong lo hi lungdong hrimhrim hlah ca cu ni ni ral kan tuk mi hi Kawlram pumpi Kawlrampi ca zong an si kan Chin miphun ca zong ral kan tu mi hi nan i theih ko bu ah kan i hal peng hna rak kan bawm u law la ral rak tu ve u law mah kha Chilen Club ah hitin hitin phaisa thawh khawh si tiah kan chim kan rel peng lengmang mi hi rak kan thawhpi hram u hi tluk kan chim in nan thawh lo ah le thawh lo va si ko Nan thawh duh lo ahcun thawh duh lo kha a va si ko i a zei ti chim awk ding zong kan thei ti lo i amah belte na va thawh duh lo zongah thawh duh zongah nan kan huat zongah huat lo zongah Chin miphun kan si ram kan nei Pathian biami kan si kan biaknak he kan Chinram he kan miphun he hi tin a thatmi caah khan nangmah hna na thaizing caah atu hi thianghlim tein nunnak kan pek ko e ti kha a donghnak vun chim ka duh. Nangmah na thaizing caah atu hi na thawh pet thawh lo pet nan kan huat pet huat lo pet nunnak kan na pek pek ko hna ti kha vun chim ka duh kai lawm.